Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning November shata 30 ya, Kala shata 11 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. KIA masat 7 daba, Hkawng Lang Hpu ginra, Jami Dagu hte Kese Di lapran kaw, November shata 29 ya jahpaw hkying 6 ten daram hta, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap, Pyithu Sit hpyen hpung ni, gasat gala majan byin ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw chye lu ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni lai wa sai October shata htum wa maga kawn, Hkawng Lang Hpu ginra na Pyithu Sit hpyen hpung ni shara nkau hpe zing madu la kau ai hpang, Myen hpyen gumshem dap gaw, Puta-u, Mahtang Baw hte Hkawng Lang Hpu ginra ni hte hpyen n-gun jat kasu hkawm nga ai sha n-ga, nbungli hte bawm wa jahkrat gasat ai lam ni mung nga ai re. Matut nna, Waimaw Lamyang kaw mung, Myen hpyen gumshem dap, Minse Tan Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni hpyen man shalaw nna, htu shatut nga ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte November shata 29 ya shani hta mung, gasat gala majan byin ai lam shawng lam shi sawk ni kaw nna chye lu ai. Nmau ginwang ginjaw, Shwegu ginwang, Naura Bum ginwang daw, Jatai Ninghtawng, Jatai mare, Sut Wunli Kawk Nu Dingshawn hte Ginlung chyeju dum hpawng lamang hpe November shata 28 ya shani galaw la lu sai re. Sut Wunli Kawk Nu gaw gap ai lam gaw, Jatai pa mare masha ni hte magam gun ni hpawng chyawm lamang ni hpe wang lu wang lang hte galaw lu na matu gaw gap ai re hte, Sut Sali Wunli law law hpe shala la lu na matu ngu yaw shada let, Sut Wunli Kawk Nu ngu nna shamying nhtawm, Dingshawn kyu hpyi hpawng galaw ai re hpe mung chye lu ai. Hpawng hta, Nmau ginwang ginjaw komiti amu madu, salang kaba Lapa La Doi kaw nna, ra mara munggup sumhpa hpaji jaw tsatsam mungga shaga ai lam galaw ai re hte, mung shawa dap shawa masha ni nawku hpung shagu na hpung magam gun ni, marai 300 jan sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Ndai gawk nu hpe KIO asuya kaw nna lit la gaw gap ya ai re hte, mung shawa hte dap shawa ni ya na zawn Ginlung chyeju dum poi galaw la lu ai gaw, Shwegu ginwang hpe KIO asuya kaw nna zing madu la lu ai hpang, shawng nnan hku nna, wu didi galaw la lu ai re lam shi sawk mai jang salum tang madun da ai. Bat lapran shiga, November shata 24 ya kaw nna, November shata 30 ya shani du hkra, bat myi laman lu sawk la lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Gasat gala shiga, Manmaw, Waimaw Lamyang, Hpakan ginra hta shani shagu gasat gala majan byin nga ai hta gasat poi yawng 27 lang byin ai re lam chye lu ai. Manmaw kata shani shagu nbungli, drone, laknak kaji kaba ni hte gap gasat nga ai rai nna, drone bawm 84 lang a lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 511 lang daram nga ai re hte, nbungli bawm yawng rai yang, 491 lang wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai shara ni gaw Manmaw hpyen man, Waimaw Lamyang ginra ni hta law malawng wa jahkrat gasat ai rai nna, daba 11, daba 7, daba 9 ginra ni de mung nbungli bawm wa jahkrat gasat ai re hpe sagawn chye lu ai. Manmaw hpyen man shiga, Manmaw maga de mung, Myen hpyen gumshem dap ni kawn htu shatut wa ai majaw, bat myi laman hta sha ninghkap majan 17 lang byin ai lam nga sai. Myen hpyen gumshem dap maga de na mung, lagaw lam hku htu shatut ding yang galaw nga ai re hte ntsa hpyen hku nna, nbungli, drone, laknak kaba gap gasat ai lam ni mung ding yang galaw nga ai majaw, gasat gala majan mung matut byin nga ding yang re lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. Waimaw Lamyang hpyen man shiga, Waimaw Lamyang hpyen man de mung, Myen hpyen gumshem dap ni htu shatut lung wa ai majaw, ninghkap gasat ai majan mali lang nga nna, Myitkyina kaw nna laknak kaba hte gap bang ai drone bawm jahkrat bun ai nbungli hte gap ai lam gaw shani shagu nga ai re. Ya na zawn gasat ai hpe KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni ninghkap gasat ai hta, ndai bat lapran Myen hpyen gumshem dap ni si hkala law ai hpe mung kata lam shiga hku na sagawn chye lu ai zawn, KIA hte pawng hpawm hpyen hpung ni mung asak am nawng ai hte hkala hkrum ai lam nga sai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn matut chye lu ai. Bat lapran sawk la lu ai buga shiga ni, KIA masat 7 daba, Hkawng Lang Hpu ginra, Jami Dagu hte Kese Di lapran gaw November shata 29 ya jahpaw hkying 6 aten daram hta KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap Pyithu Sit hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai lam nga sai. KIA masat 1 daba, Puta-u Hkawng Lang Hpu ginra de Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni nbungli hte hpyen n-gun malu masha jat bang nga ding yang galaw nga ai re. Myen hpyen gumshem dap gaw November shata 27 ya shana hkying 5 jan PM aten Sharawhka Lawk 1 kaw drone bawm wa gap gasat ai majaw, mung shawa mare lahkawng hkra hkala hkrum ai lam nga ai hte dum nta masum mung hten tsa mat ai lam nga sai. Myen hpyen gumshem dap wa bai up hkang ai Samung Kyaukme ginra kata, mung mare masha ni hpe mara kata rim woi la ai lam jahkring hkring galaw nga ai re. Shangaw ginwang jaw Nga Pyaw Ninghtawng kata na buga kahtawng ni hta mare up hkang salang ni hte pat jasan komiti ni rau lata gindun nna November shata 6 ya shani kawn hpang nhtawm, ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng woi galaw ai re hte kani yi ni hpe mung hkyen jasan, jahten jaza, hkyen shamyit ai lam galaw nga sai. Myen hpyen gumshem dap gaw jet fighter nbungli hte wai maw, Shwe Nyawng Pyi mare kaw November shata 25 ya shana hkying 8 jan PM aten bawng gap gasat ai lam nga sai. Wai maw Lamyang mare Mawdaw lam pai hkra shara lahkawng kaw KIA hte Myen hpyen gumshem dap ni November shata 24 ya jahpaw hkying 9 grup yin aten hta gasat gala majan byin ai lam nga sai. Myen hpyen gumshem dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai shaning mali ning laman mung shawa dum nta sen mi jan hten hkrum ai lam nga sai. Laiza Muklum Amyu Shayi Hpung hte Htoi Jinta Hpung rau lata gindun nhtawm, November shata 25 ya jahpaw hkying 7 aten amyu shayi Mazut Roi Rip ninghtoi hpe masat masa galaw ai lam nga sai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Mandalay, Matara, Htan Ping Kung mare hte Kyin-ywa mare kata laknak kaba, drone shani shagu yawm htum 15 lang hte 30 lang daram, shani shagu kap bang gap gasat ai majaw hpyen koi yen hkawm ai mung mare masha ni bai wa nga na, dum nta pyi n nga mat hkra hkrum sha nga sai. Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, Myitkyina, Waimaw, Danai, Lidu lam, Putao, Lungsha Yang, Sumpyi Yang ginra hte Munying ginra ni hkan hpyen shamu shamawt lam mung galaw nga sai hpe Batlapran sawk sakawn da lu ai made tang madun dat ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.